Guys, Apa? aku lagi mau mukbang, tapi ntar dulu aku mau kerja. Aku mau ke situ dulu ya sebentar. Aduh. Tapi kalian harus komen dan subscribe dulu. Bye bye. Halo guys, aku mau makan buah peach. Ini tuh. Aku lagi mau mukbang. Macam tak betul je budak ni. Nah, yang kedua tuh kelengkeng. Makan. Kita badain USA sama Jepang. What? What? Mau ngasih nada dulu. Hahaha, dia aku itu. Aku nggak sadar. Nggak balik ketemu sandaran. Kita makan. Halo, kamu makan. Sini. Mama coba nang satu loh. Pertama kita kasih adik satu nih. Aku kasih adik. Makasih Kak. Ayo. Makasih kak. Ada cocok.